Somme 7. La prière pour demander justice. Seigneur, bon Dieu, moi, c'est dans vous moi mettez toute confiance moi, délivrez-moi. Pas quitter me tomber dans mes monde qui persécuté yo. Si c'est pas ça, tant que lion yo fait, y a poté malé. Y a dévoré sans personne pas capoter me secours. Seigneur, bon Dieu, moi, si m'te fait bagay ça yo vrai, si m'te fait yon moun mal, si m'te agi mal ak moun qui te fait bien, si m'te persécuté l'ennemi sans raison, ou m'te quitté l'ennemi poursuivre moi, jouk li mette mes sous moi, ou m'te quitté le marché sous moi, ou m'te quitté le traîner nom dans la boue. Seigneur, levez non, mettez-vous en colère, levez, prends position contre l'ennemi mio qui fin déborder. Levez non, vin porter secours, parce que c'est justice ou m'a cherché. Semble toute nation yo bon côté ou rete dans ciel là, gouverner yo tout. Ou même Seigneur, ou c'est juge tout monde. Tant pis Seigneur, fais justice, parce que moi marche droite, moi innocent. Fais méchant yo suspend, fais mauvais bagay. Tant pis, bay moun qui marche droite yo force. Ou c'est un bon Dieu qui pas nan parti pris. Ou connaît toute l'idée moun gen ap tête yo à tout sentiment qui nan kè yo. C'est bon Dieu qui défend moi, li délivrer tout monde qui marche droite. Bon Dieu c'est un juge qui sans parti pris. Li toujours condamné méchant yo. Si un monde pas changer la vie li, bon Dieu a filé népé li. La pare banzali pour viser li. Bon Dieu apparaît zam sa yo pour touyer li. L'a servi ak flèche li yo pour simendi fait. Gade gens méchant gen mauvais l'idée nan kè li. L'a fait plan pour faire moun mal. L'a plaidé bay menti. Li fouye yon gros trou bien fond nan terre. Li fini. C'est lui même qui tombe là-dedans li. C'est comme ça malais qui te paraît pour l'autre monde. C'est sous lui li tombé. Alléluia. C'est propre méchanceté qui tourne contre lui. Moi-même, m'a dit Seigneur merci pour justice li m'a fait loin Seigneur qui en haut dans le ciel là. Parole dit Seigneur Jésus. Ou même qui prend le temps de somme ça me déclarer sous la vie ou. Quel que soit méchant qui poursuit vous. Quel que soit ennemi qui attaqué ou. Quel que soit méchant qui marché derrière ou qui voulait la guerre à terre, quel que soit ennemi qui font la guerre, déclarer dans le nom de Jésus, c'est pour tomber devant. C'est pour Seigneur avoir justice. Dans la maladie, dans la souffrance, dans la calamité, dans quel que soit problème, c'est pour Seigneur capable de camper pour le défendre. Que Seigneur prend défense peuple, qu'il prend défense peuple haïtien, qu'il prend défense chagrin monde qui attend là. Que Seigneur agit dans le dossier là. Et spécial ou même qui malade ou même qui souffre. Aïe aïe aïe. Ou même qui persécuté en pile. Ou même qui pas gain personne. Ou même yo voye jeter. Ou même qui prend humiliation. Qui prend déception. Qui faut sentir ou pas rien. Même vindi ou son spécial. Dans Dieu bon Dieu. Que Seigneur fait justice. Qu'il attaque ennemi qui poursuit vous. Qu'il attaque ennemi qui empêche ou avancer. Ennemi qui pousse ou derrière pour faire back au lieu pour avancer. Que Seigneur attaque. Que Seigneur bon justice. Que Seigneur campe pour vous. Que Seigneur agit pour vous. Que Seigneur lève en dignité. Nous déclarer parole ça sur la vie dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Moi t'es content pour te somme ça pour si pourquoi abonner. Pas oublier faire ça. Ciao, n'après encore.